Түмүккэ хас сарыдаахсын буоларын курдук Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах рубрикабытын көрүн. Биһи корреспондент Екатерина Аммосова Савва Тарасов туһунан материал бэлэмнээтэ. Бу сюжет кэннэ нуччалыы таһаарыны көрүҥ, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Хоту сир омуга Сахачаан ыччата Савелий Мин кэлэн Волгаҕа турабын, өҥөйөн көрдөххө харааран дириҥиэн, уҥуоргуҥ эрэ көҕөрөн кэрэтиэн. Улуу Волга өрүһү өстөөх талабырдьыттарыттан өрүһүйсүбүт Савва Тарасов буурҕа булдьа ардаҕын аннынан ыыппыт суруктара ситинник хайаан даҕаны хомоҕой хоһооннорунан түмүктэнэрэ. Ким билиэ баарай, хара дьайдаах уот сэрии холоруга Үлтү сөрөөбөтөҕө буоллар, кини эмиэ баҕар бииргэ төрөөбүт быраата саха народнай суруйааччыта Савва Иванович Тарасов курдук төһөлөөх үтүөкэн айымньылары айыа эбитэ буолуой? Кини аҕата Уйбаан Дьаакылович Горнайга биллэр олоҥхоһут, Тарааһыптар бары олоҥхоннон дьарыгырар дьоннор эбит. Ону утумнаан кини эмиэ алдьархай ылбаҕай тыллаах хоһоонньут киһи тахсыа хаалбыт диэн ийэм өрүү кэпсиир этэ. Саха хоһуун буойуна Савва Тарасов 1918 сыллаахха Горнай улууһун Солоҕонугар төрөөбүтэ. Сэрии иннинэ Мытаахха Эргис колхозка суоччутунан үлэлиир. Онтон уоттаах сэрии саҕаланаатын кытта фроҥҥа ыҥырыллан, бастаан Ленинград көмүскэлигэр хорсуннук киирсэр. Сирлээн ыйылаан бомбалар эстэллэр, Сөтөллө-сөтөллө таанкалар сырсаллар. Сэрии диэн бу алдьархайдаах иэдээннээх кыргыһыы эбит. Аччыктааһын, тоҥуу-хатыы манна баар. Биһи биэһэн кыраадыспыт диэн. Киһи тулуйар манна таҥаспыт чараас, бачыыҥканан сылдьабыт диэн хуруйталаабыт дьонугар Уонна дьонун буһууругун көрдөххө, ким ханна тиийбитин, ким тугу гыммытын олох хоруйбаккыт диэн мөҕүттүбүт. Ленинград төгүрүктээһинин төлө көтөр кырыктаах киирсиигэ Савва Тарасов илиигэ таптаран Рыбинскай госпитальга эмтэнэр. Ол кэннэ аны Сталинградтааҕы кыргыһыыга ыыталлар. Баҕар, Мин эргиллиэм, оччоҕо Дьокуускай иһигэр дьоллонон, үөрүүнэн битийэ хаамыаҕым. Ол эрэн биир кырыктаах түгэҥҥэ өстөөх буулдьатыттан саха саллаатын эдэркээн сүрэҕэ хаанынан ытаабыта. Сырдык мөрсүөнэ хара күдэҥҥэ көппүтэ. Ити 1942 сыл Сталинград иһин улахан кыргыһыы 145 үрдэлигэр этэ. Мин ийэм, мин аҕам Сэрии бүттэҕинэ оччоҕо билиэххит. Суох ата суоҕунан суох буолуо туруоҕа. Мин суохпун туоһулаан ый тахсан кытарыа. Оччоҕо эһиги мин ыытар ырыабын нойосуус үөрэтэн ыллыаххыт куруутун. Ийэ дойду туһугар сырдык тыына быстыбыт хаан-уруу убайын көмүс уҥуоҕа ханна көтөҕүллүбүтүн ирдээн Бу саас Алена Атласова Волгоградка бара сылдьыбыта. Бастаан Мамаев кургааҥҥа тиийэн сыныйан көрдүүллэр. Онно тыһыынчанан аат суруллубут испииһэгэр Тарасов диэн араспаанньалаахтар бааллара эрээри, бары атыттар этэ. Онтон туох баар докумуону хасыһан, Перекопка диэн сиргэ баҕар көмүс уоҕа кистэммитэ буолуо диэн бараллар. 600 буойуннары кытта кини көмүллэ сытар эбит уонна аҥардас араспаанньата эрэ баар эбит. Ол перекопка диэн сиртэн перезахоронение буоларыгар оннук сүппүт дуу или хайдаар оннук суруллубакка хаалбыт хас да оннук араспаанньалар бааллар. Онтон документнары ылан көрбүппүтүгэр кини 111 гвардейскай полка дивизияҕа кини төрдөн төрдүс полкаҕа стрелогунан сылдьыбыт. Онон баар-суох ытыктыыр, убаастыыр убайдара Савва Тарасов саа-саадах тутан кыргыспыт сиригэр тиийэн, сахалыы сиэлинэн сүгүрүйэн, кини көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт сирэ чуолкайданна. Хаан-уруу аймахтарын тылын ылынан олохтоох дьаһалта саха саллаата Савва Тарасов аатын мемориалга суруйан үйэ-саас тухары киллэриэм диэн мэктиэлээтэ. Бессмертный полк диэн быйыл наһаа күүстээхтик Россия үрдүнэн барда. Ол онно биһиги хас биирдии киһи хаартысканан аҥардас таххыбаккабыт эрэ бэйэбит ис хоһоонунан бэйэбит үүнэр көлүөнэбитэр тириэрдэрбит эбитэ буолар үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Дойду көҥүлүн туһугар сырдык тыыннарын толук уурбут аҕа көлүөнэ албан ааттаах суола өрүү тыыннаах. Тыыннаах кинилэр хаан-уруу аймахтарын сүрэҕэр, бар дьон өйүгэр, дууһатыгар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.